ДоттагӀий, тховса ас вай долчу хьошалгӀа кхайкхина нохчийн вевзаш волу, гӀараваьлла Ӏилманча, исторически Ӏилманийн доктор, профессор, хӀинца Гарсаев Леча. ХӀинца, Леча, муьлхачу декъехь болх беш шу аьлча, дукха а дийца дезар ду сан иза. Иза истори ю, этнографи ю, иза дуьненан къаьмнийн юкъара беттахӀирш ю, иза коьрта цуьнан тематика, цо лелош дерг, нохчийн духар, нохчийн зударийн, нохчийн божарийн духар. Цу декъехь говзанча вай ван а вац Леча воцург. Кхин а дуккха а декъехь болх беш ву Леча, амма атта хир ду цо, цунах лаьцна ша дийцича. Ас эр ду, Леча 300 сов Ӏилманан белхийн автор ву, бархӀ араяьлла книжка ю цуьнан, Ӏилманан болх бу цуьнан арабаьлла. Иштта Леча вайн республикан Ӏилманан хьакъ волу гӀуллакххо, деятель ву. ХӀинца вай дош лур ду вай хьешана. Леча, хьо марша вогӀу цкъа хьалха. Лараме Хьамзат, Делера салам-маршалла хьуна а хилла, вай цхьаьнакхетар Дала беркате а дойла, вайна, вайга ладугӀучарна неӀмате тӀаьхье а йолуш. Вай тахана дийца лерина йолу проблема, тема эр ду вай, вайн къоман юкъахь а, иштта вайн регионехь а, къаьсттина Къилбаседа Кавказехь, Россехь ала а мегар ду, духар ду. Адамех къам деш коьрта кхо хӀума ду аьлла билгалдаьккхина ду дуьненан юкъара Ӏилманчаш. Латта, дозанца латта хилар шен, кхача хилар, духар хилар. Иштта вайн этнографехь а, тӀаккха вайн кхолламехь а, вайн исторехь а доккха дакъа дӀалоцуш ду-кх духар. ТӀаккха духар чӀогӀа леррина лелош а хилла вайнаха, нохчаша а, гӀалгӀаша а. Духар къаьсттина кегийчу наха юкъахь чӀогӀа мехала хилла бедар а ю. Цуьнца доьзна дуккха а гӀиллакхаш а ду, кицанаш а ду, аларш а ду духарх лаьцна. ХӀора элементах лаьцна эр ду-кх вай, хӀора дакъа духар. ХӀинца вайн духарх лаьцна вай къамел деш хилча, суна схьахетарехь, вай коьрта йолу хӀума ю, цу тӀера вай къамел долийча, бакъ хетара суна. Хьо муьлххачу хӀусаме чу вахча а, чохь Къуръан лаккхарчу тӀегӀан тӀехь лаккхара меттахь хуьлу Къуръан. ТӀаккха шолгӀачу меттехь эр ду-кх вай, цул лахо нохчийн куй, холхазан куй хуьлу вайн охьабиллина. ТӀаккха оцо хӀун гойту хьуна аьлча, и куй, хӀинца оьрсийн маттахь ца аьлча ца долу, и культ юй хилар оцу куйнаца. Цуьнан боккха ларам хилар аьлла, иштта ала мегар хир ду-кх, боккха ларам хилар, сий хилар ду-кх оцу куйнаца долу хӀума. ТӀаккха хаттар ма хӀутту, кегийчара а хотту, хьоьга а, соьга а хоттуш меттиг а йина, делахь даимма а лелийний те и куй нохчаша, вайнаха, нохчаша, гӀалгӀаша. Тхан дас, Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла иза, Мухьаммад-Хьаьжа бохуш вара, Элстинжа, тахана 10 шо кхечи кхелхина. Иза а Дала декъал войла, вайн мел белларш а Дала декъал бо. Цо дуьйцуш хезира суна, легенда эр ду-кх вай. Вайн эвлахь вара Элстинжахь Ӏийна 169 шо а долуш. Шен заманчохь хӀокху лаьтта букъа тӀехь уггар воккха стаг хилла Газиев Гунукбай. Цо дуьйцуш хезна шена олий дийцира вайн дас. Юха Такалашо Бексолта олуш 130 шо долуш ву. Воккха стаг вара, и-м суна дага а вогӀуш ву, важа-м вай духанчалла тӀехь кхелхина воккха. Иза цара дийцара бохуш. Иштта ворхӀалгӀачу бӀешерашкахьа вайн хӀокху ДегӀастанара, Нохчийчуьра бусурба дин тӀелаца лууш болу нохчий гӀаш, хьаьжцӀа хиллера боху. Бусурба дин, пайхамар волхана ю, Делера салам-маршалла. Кхара баьххина некъ бина, когаш бохийна хилла, гӀелбелла а хилла, тишбелла а хилла, мацбелла а хилла, делахь, и шайн негат чӀогӀа а долу дела, Далла тӀе ойла а йина, боккха некъ бу, беха некъ бу, уьш дӀакхаьчча, тӀаккха пайхамар, Делера салам-маршалла хилла цунна, и чӀогӀа цецваьлла-кх оцу гӀуллакхца. Церан бохийна когаш, цӀих буьзна, гӀелбелла, мацбелла. ТӀаккха цо иштта, уьш цара бусалба дин тӀеоьцуш, и хӀума динчул тӀаьхьа шаьш юха ДегӀастанехьа цӀехьа доьрзучу заманчохь шайн когах хьарчаде аьлла, холхазчу делла. ТӀаккха хьажал мел ийман ду вайн хьалхалера дай. Делахь оццул веза стаг ву и, Делан элча ву иза, и цо цуьнан керара хьаэцна вай хӀара холхазаш. Когах муха хьарчор ду вай, царах вай лекха куйнаш дан деза аьлла, хӀетахь дуьйна хьа иштта лекха куйнаш юкъадевлла бохуш, дийцар и ду. ТӀаккха бакъ ду, оцу хӀуманца доьзна а хир ду хӀокху куйна сий дар. Вуьшта и куй, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, символ чести, достоинства эр ду-кх вай иза. И сийлаллин билгалонаш шеца йолуш элемент ю-кх и куй. ТӀаккха вайн куй, цуьнан башхалла хӀун ю? ХӀинца гондахь долчу къаьмнаша массара а лелош ма буй куй? ГӀебарташа а лелабо, хӀириша а лелабо, хьан сан лулахоша, дагестанхоша а лелабо. Церан куй мелла а вайначул лохо бу. ХӀинца и хӀун ду те аьлча, ахь соьга хаттар дича, бакъдерг дийцича, суна хьуна жоп дала хала хир ду, делахь иштта хьадогӀуш цхьа гӀиллакх эр ду дукха. Вайн куй лекха хилла бу. Вайн куй лекха, даима лекха хилла бу. ТӀаккха вайнеха цхьа кица ду-кх, Хьамзат, ахь хьайн передачашкахь кест-кеста дала а ду иза. Хьоьца ларам болу стаг, хьоьца хьурмат долу стаг хьан юьхь дуьхьал. Хьуна юьхь дуьхьал хьаьжча, хьан куй ма го цунна. Цундела и куй хаза а хила безаш бу, тоьлла а хила безаш бу, хьан таро елахь а, яцахь а. Ну, бакъ ду, хьоьца цхьа ларам боцуш, ша цхьа кӀеззиг стаг вуй, гӀиллакхана лоха стаг, и когашка хьожа боху. Когашка хьаьжча, когахь болу гӀирс чӀогӀа а, оьзда а, цӀена а, хаза а хила безаш. Иштта гӀиллакхаш хилла-кх вайн хьадогӀуш. Цундела вайнаха кога буха гӀирс леррина лелош хилла, коьрта туьллу гӀирс леррина лелош хилла, но важа гӀирс, дегӀа тӀе бухуш бу гӀирс леррина лелош ца хилла бохург дац, делахь алссам тидам оцу куйна тӀе кога бу гӀирсий тӀе бохуьйтуш хилла. Ткъа хӀокху куйнах лаьцна дуккха а кицанаш ду. Дуккха а. Къонахчо ларъе езаш ши хӀума ю боху. Коьрта туьллу хӀума. ХӀара куй я, шен цӀе я. Коьрта туьллу хӀума ларъяр ю боху, нагахь санна оцу коьрта туьллу хӀума юй, цу кӀелахь кхетаме корта балахь. ЦӀе ларъяр ю боху, нагахь санна хьан кийрара дог цӀарца догуш делахь. Хьажал мел чӀогӀа ду, мел деза ду, мел цхьа кхетош, кхиора цхьа аспект, кегийчарна, ладугӀучарна, цхьа низам ду иза. ТӀаккха хӀокху куйнаца долу хӀума чӀогӀа леррина хилар вай билгалдаьккхинера, тӀаккха кхин цхьа хӀума дара, суна ала лууш, и коьртара куй вай мича-мичахьана дӀабоккхуш хилла а бац. Масала, суна дага а догӀуш, юха а вайн деца долу масал ала до аса, иштта вайн ярташкахь чувогӀучо, иштта олу: «ХӀей, чохь дуй?» олий иштта. Я шен Ӏаса тухий, иштта ша вогӀий хаьача билгалонаш еш ма хиллий вай. ТӀаккха коьртачу декъана вайн баккхийчара суна сайн бӀаьргашна гина ду тхан дас гӀарчӀ олий хӀара куй тӀе а туьллий, лакхара нуьйр дӀайоллар. Иштта бен чувогӀучу стагана дуьхьал волуш ца хилла. ТӀаккха цо хӀун гойту, вай гӀарчӀ аьлла юьйлина топ санна чӀогӀа хила дезаш хилар а, чувогӀучун беш ларам буй, шен ларам бу, шен охӀлан ларам бу, шен цӀийн ларам ма буй иза. ТӀаккха хьо хела волуш, мел чӀогӀа хьо шовкъе а вахана, синкъерамехь хуьлийла хьо, ловзаргахь хуьлийла хьо, гутто чӀогӀа, ну, яра, оьрсийн маттахь экспрессивный, иштта хелхахь деш хилчи, и коьртара куй охьабожийта ца хилла. Охьабожийта. Оцу куйна дола чӀогӀа деш хилла. Охьабилличи, коьртахь хилчи, муха хилчи, тӀаккха хьан хийра стаг ву, кхин стаг, хьан куйнах куьйгаш детта йиш ца хилла цуьнан. Коьртара куй баккхар ма и вер-ваккхар тӀедогӀуш хилла гӀиллакхаш ду, цунах аса цхьа масал далор ду. Хьамзат вайши Сибрех, Казахстана вина ву вайша цигахь, вайн дай цигахь болуш, гӀурбан де дуй, гӀурбан дийнахь, иштта вайн керташкахь, керташ мичахь яра, вайн уьйтӀахь яра ду-кх вай. Иштта нах вовшах кхеташ хӀума дара бохуш, хӀинца а дуьйцуш ду-кх вай. Эльстинджера вайн дешича вара Женералиев Жалавди бохуш. Иза а хилла, иштта махка тӀера, иштта вайн хьаланехьара нах, иштта хаза цу денахь иштта Ӏийда хьагулбелла хилла. Комендант, казах ву иза, билгал ваьккхича, ца ваьккхича ма дан, комендант ву-кх иза. Цаьргахь дукха бакъонаш а хилла, цаьрца къизаллаш а хилла, къинхетам боцуш хилла дукхахберш. Цо оцу вайн, оцу дикане, оцу сагӀане хьабогӀуш болу баккхий нах, коьртара куйнаш дуй, хьа а догӀуш, охьатуьйсуш хилла-кх, шу ду бусурбанаш. Шу оцу куйна кӀелахь маӀаш яй, шу-м адамаш дууш дай, людоедаш ма ду шу. Шайн маӀаш сагайта лелош ма бу аша лекха куйна бохуш, и абсурдная информация ду-кх, и цхьа а тайпа бух боцуш йолу информация НКВД-шникаш хьалхе дӀаяхийтина хиллера, иштта вай къам далийта, кхин дан, хӀун дан лелош хӀума хилла, хӀунда аьлча цхьа любопытная ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча, казах хилийла, мила хилийла, баккъала оцу куйна кӀелахь маӀаш ю те, куйнах хьакхалур ву, хьажа гӀоьртур ву, ткъа вайна ма ца хаьа цуьнан дагахь хӀун ду. ТӀаккха вай дуьхьало йо, вай лата а лета хийла, и хӀуманаш бахьана долуш дукха вай нах чубоьхкина а бахара. ТӀаккха юха цхьа ши агӀо, ду-кх вай мостагӀалла, чӀир йолуш болу нах, церан маслаӀат хуьлуш ца хилча, вайн воккха стаге, я бехке болчу наха, я юкъе лелош болу и дипломаташ, маслаӀатана арабевлла нах коьртара куй хьабаьккхича, маслаӀат ца хуьлийла хуьлуш ца хилла. ХӀунда аьлча и коьртара куй мича-мича хене боккхуш а бац, я баьккхина а бац, и хьабаьккхинчул тӀаьхьа иза хазнех санна цунна ларам беш хилла. ХӀинца оцу зудберо йоӀ шен коьртара йолах хьадаьккхича вайн иштта кегий нах, девнахь болу нах маслаӀате хуьлу бохуш дукха хезна-кх вайна. Ахьа передачашкахь дукха а дийцина, яздина ахьа, иштта оцу куйнаца долу хӀума чӀогӀа лекха ма хиллий, деза ма хиллий, иштта хилла хӀуманаш ду. Ну, тӀаккха кхин цхьа ма ду, и куйна долу гӀиллакхаш, уьш цхьа муха эр ду хьоьга, цхьа бен башха, цӀар хазмана а доцуш, формально эр ду-кх вай. Цхьа баккъала даггара лелам ду уьш вайнах. ХӀинца со студент волуш, хӀара куй лелош дара, Хьамзат, хьуна дагадогӀу иза. ВаллахӀи, вайн къоман а боцуш болу преподавательшна ца тара. Хьо Махьмуд Эсембаев вац, дӀа хӀунда ца боккху куй бохуш. Ну, аса и хӀун дара хьуна аьлча, и суна дуьххьара вайн баккхийчаьргахь, вайн дегахь хӀара гина дела, иштта марзо яра, хӀетахь дуьйна хьадогӀуш дара марзо хилар. ТӀаккха кхин цхьа ма ду, вай валаза цхьа а ца волу, Хьамзат. Вай мел беллачарна Дала гечдойла, цомгучарна Дала маршалла дойла. Хьуна а, вайна а массарна а хууш ду, стаг велча цуьнан бедар дӀасайоькхуш ю-кх сагӀина, юй? Ну, куй луш бац царна. И куй оцу ден кӀанта лело беза. КӀант вацахь, цуьнан ваша вуй, цо лело беза. Ну, иза а, ваза а юххера гергарло вацахь, юьртан, тайпана, горах, некъина хьалхара стаг вуй, коьрта, цо лело безаш, иштта и дӀасакхийдош хилла бац и куй ала гӀерташ. ТӀаккха кхин цхьа ма ду, оцу куйна хан беа барам чот йоцуш, доккха совгӀат ду вайца. Дала, хьаша хуьлийла иза, я кхин хуьлийла иза. ХӀинца, масала, Эрнандо Мандес бохуш, кубинский космонавт ву, дважды герой. Кубе герой ву иза, вайн герой Советского Союза ву, вайн хьаша ву иза. Тхо шиъ и цхьа Академия проблем безопасности МВД, ФСБ, Минобороны, цигахь декъаш ву вара-кх тхо шиъ. Вукху вара аьлча. Цигахь и куй чӀогӀа хаза бу боху цо соьга. ТӀаккха вайн Ӏадатехь хазъелла хӀума луш ма юй. ТӀаккха ас хьа а баьккхина, и куй белира цунна. ХӀара куй хьан бу-кх аьлла. Тхан Ӏадат. О, ша хьаоьцур бац. ХӀинца ахь со йоӀ ӀалашхӀотто, дӀа ца эшна йиш яц, иштта дӀабелла ас куй. Куй хӀинца а лелош ву иза. ТӀаккха юха вайна ма-хаъара, Махьмуд Эсембаев вара-кх, хелхарийн король, паччахь эр ду вай, дерриге а Кавказ сий долу воӀ. Цо цкъа а цӀа и шен коьртара и холхазан куй дӀабаьккхина а бац. Оцу Верховный Совет СССР, оьрсийн маттахь аьлча, суна бехк билларг хир бац вайн ладогӀархоша. Цигахь заседанехь волуш, миччанхьа волуш, цо куй дӀабоккхуш хилла а бац. Цундела вай нохчийн духар, къоман духар ду-кх вай. Цуьнан пусар дан а деза, цуьнан хьурмат дан а деза, леррина лело а деза. Юха а боху аса, и вай сий деш ца хилча, вай вешан хӀуманна вай сий деш ца хилча, наха вай сий дер дац. Валлахь. Делахь лерчинца ладоьгӀуш Ӏийса бага гӀаттийна, суна-м ца моттара, нохчийн куйнах лаьцна оццул дийцина ду. Оццул сийлахь нохчийн духарх цхьа дакъа и ду. ДоттагӀий, вай хьешо тӀейогӀучу хенахь дуьйцур ду нохчийн кхечу духарх лаьцна, чоь, бустамаший, гӀовтал, оцу царех лаьцна, кога юхкучу хӀуманех лаьцна. Куйна тӀе дӀадоладелла уггар коьрта стеган духарх и куй болу дела. Нохчийн куй, сел хаза, оьзда, лерча дийцар лерча, хьо баркалла, Дела реза хуьлда. Хьамзат, хьуна баркалла аларца сан къамел дерзо лаьара суна. Веза хин волчу Дала хӀокху куйна сий дан а, вайн цӀе ларъян а Дала хьуьнар а лойла вайна, могашалла а лойла вайна, тавфикъ а лойла вай, ийман чохь Дала чӀагӀдойла вай. ДоттагӀий, цу тӀехь таханлера къамел дерзор вай, гур ду вай доьгӀнехь.